Ja. As nou, ek vat hom weer 'n keer van myself, man. Die keer is dit hier iets net vir love, upset of iets, man. Hierdie keer sit ek myself focus voor, man. Weet dan nou, 2023 het 'n man se lewens geleef. Maar just hear me out. I'm calling out to all loyal homies. Word man. Sis. Kom ons praat gou hier om die tafel. Hulle wil nou kom weer, hoekom tafel ons nog op? Hulle wil nou weer, hoekom ek is nog tafel? Ons gaan er nie op met die level. Ons gaan hier nog 'n broken slaan nie. Weer nou 2023 het ook meer safa. Ons het nog geleer. Kan nie nog kom lees van daardie goede nie. Trek nog goed die broeken op, dan laag hulle jou dan uit. Trek goed die broeken af, vaar hulle jou dan hier seer en stap. Lopen op je niet in de straat, vaar hulle jou dan laag. Lopen op je in de straat en als je moest dan weer moest ons vader dan nog oor. Kan niet nog zo kom brek. Ik roep maar nou dan uit naar die hele loyal auto's doen. Kom en stop, hier die ding my bro. Kan nie maak het vrou mense een man so beliegen, maar los die dingen niet pas. Ons gaan het nog maken, ons gaan het nog eens hol, dan nog om pas. Ik heb hier dan nog, je kan jou dan ook zelf nog om oppas zonder een vrouw. Gloor in mijn broek, mensen gaan zien wat ik kan doen. Hulle doen het voor jaren, maar kan nie glo die ghost, gaan nie haaf een klomp van die industrie af. Ik had dan ook klompje stress nog op mijn kop. Hulle vraag my hoekom ek sê kan nou so maar. As hulle so vraag, dan denk ek klaar aan karma. Ek is denk aan klaar aan die dame. Kan nie nog die dame wil nog so kom los. Weer en klaar hoe ze leven. Hulle ek soos een chomie. Hulle ek soos een morfie. Zij gaan je vast kom lopen aan die einde. Net zoals ik me vast gelopen het, maar mijn bro. Ik heb bellen uit naar alle loyal oudjes toe. Zeg je loyalty, mijn bro. Zeg je loyalty. Zeg je altijd je royalty ook, man. Moet niet maken, laat de vrouw mensen onderkrijgen. Gewoon mijn mannen zijn nog leens wat aan de opkomen. Hulle gaan aan lijken of hulle is trots op jou. Meanwhile raak hulle neer en dronk op je geld. Hulle willen heet, ze moet dan ook change. Kom man, hulle zijn neer die zaak. Ja mijn bro, ik rook aan neer aan die zaak. Doe ik me hout, doe van in die straten. Hoor aan hoe raak hij vrouw mensen dan ook stil. Spraat die eens bij en ons vader die eens koopt. Hoor me uit. Ze kwam op met een mol, stil.